Урамра кӗркунне, ҫанталӑк та ултавлӑ. Ҫавна пула ҫынсене сунас ерет, вӗсем чирлеме тытӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӑшӑллӑ вирус та парӑнасшӑн мар. Унпа кӗрешекенсен шучӗ те ӳссе пырать. Ҫак эрнере Чӑваш Енре 312 ҫыннӑн кӑшӑллӑ вирус пулнине тупса палӑртнӑ. Кун пирки «СтопКоронавирус.РФ» портал пӗлтерет. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан ку пӗр хут ҫурӑ ытларах. 31 ҫынна сыватмӑша вырттарнӑ. Телее, утӑ уйӑхӗн иккӗмӗш ҫурринчен пуҫласа паянхи кунччен ҫак чире пула вилнисем ҫук. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов пӗлтернӗ тӑрӑх, пирӗн региона 5000 доза вакцина ҫитнӗ. Сывлӑх эмелне яртарас текенсем валли республикӑра 59 вырӑн йӗркеленӗ. 15 мобильлӗ пункт тата 63 прививка тӑвакан бригада халӑхшӑн тӑрӑшать тесе палӑртнӑ Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев хӑйӗн телеграм-каналӗнче. Иртнӗ эрнере Раҫҫейре ҫак усал чир ҫакланнӑ ҫынсен шучӗ 48 процент, сыватмӑша лекнисем вара 21 процента яхӑн ӳснӗ. Анастасия Сидорова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.